Is smálam an ceanna na cuine baga, cos pinch cute. So adorable agus. Go honúil nuair a bhín scasar óga siúmtaisteachta teach agus bín de breanhhaid. An beidir Nickelodeon nuair a chéim mar sin agus den smaoinú dú cifan nach bhfuil stáisiún mar sin an in Gaeilge. Tá sé go má dá cúpla fí an na haíonn sloméid go háirín na cuiide le dhaoine ceart a trechas na ceart ná le fí an go gasúir. An chlár searlam ná is ólaimé ach mar bíonn tú ag fálam rud. Smálam na chlárach pear cúige. Go dé chláir fháil? SpongeBob agus Taffy. Nílinn béarla is SpongeBob a Cúla4 as is sinna fá go málamach ná is málam láirt Gaeilge agus is málam bleanúir chlár telefíseú Gaeilge. Tá síl eile an deas. Bíonn siad a duine taobh ma agus bíonn si spré tíomhaiste agus taobh ma. Bíonn si ag rith tholat agus tholat. Rinne siad an Sailearna ar mhóthart. Agus sí sin choú bhí me siúlú sa bhótha cach stoppa choúid so. Brand seogad as freisin. Má ní bé me bena chuir ceathir a tréis le Scoil Éinne. Is málam Cúla4. Cid bheith? Máilta sé telefís. Os málam telefís. Gaeilge ar fád atá an na cléisiúnar bí ag breanhhaid. Tá mas as a ghfuil se an. Bí mar chéanagus mar cháin breannar gaithíe. Is málam Sailearna agus is málam mar tá sé díonanta timpeall na Spidéil agus is má agus tá sé agus tá sé faoi Gaeilge agus rudaí. Just bíonn siad a garú chun uair. Gus le pictures tá ar a Cúla4 nó siad rinne bag nua. Is smálam